Nijang Karbiang Long Hong Hariame Tumpen Kecheng Siang Deng Mei Padapon. Chief Minister United Fund Pen Student Pen Patient for Financial Aid at Chekeronton. Jingthong Sport Association Atum Arpu Kechalarame ke Padapon. राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान RMSA अहम के पतंगदा प्रांज्या फान MSc हेडसिंग रोंग फारपेन काहुमरिदम फेरेनी फाइंग कोरा फोरनी कार्बी होंगहारी तुम के चेंगसियांग देंग मे कांगनिपन मेथांग अरन बारिम जुतांग जुबात पेन चेंगलॉक पिनदेंग सुम्पन पेन चुआर क्लीचो फेजो अहिन सितामे कायके के पारेंग वेर नांगजिया पुठाक चिंगवाइपन नॉन के वांगजियार नि हुत निहांग लापे निजांग कार्बियांग लोंग अरात दोआना तुम सितामे Rongker Chujunalong Sitame Menakar Bia Pindeng Kachi Pindeng Pon Labjia Pansi Chunripon Pini Bangso Melong Meipu Neverson Ronghang Dun Meipu Harsing Timung Lapen Kong Chun Bang Long Sing Bia Tum Pensi Meche Pahim Pupon Lapen Ong Dung Get Heading Atum Chetong Dun Si Mesen Pen Me Pachon Pon Dong Kam Kam Pen Janta Be Report Malong News Oh Pinige Nitum Jodak Dongka Dongka long angkang mai isi honghari angkang mai isi keseng kali lo hala join executive pasukan itu soal lupen sopinsu lasu join executive dak kang nilo penadak putih honghari koson mami koson macoi kupuse paprang pon thai ma pen itum putih sumindar dang kapse tak thai ma lahe puthak lamang si chingwai ching sai pon lo pen ilitum ke honghari munit penak masih honghari teng pensi ilisum ke tip nang ji ilisum adhoron ta hong hari helo laso phan pusi dak kaching wai ching sai pon padu la penale tum la bang so amai na kuman tu ning kan sis ka se seng pon lo laso amai ke seng cheng ke mane 19 okali 2005 aning kan sis seng pon lo koronga long sis seng cheng lo pen laso teng pensi non tiri pidulo par ke longri dolo par ke angkang dolo aro dolo laso si mane karbeng lo dang ke pacetak det lo la penali tum la bang so mai seng det penali tum hong haria dhoro ma tum han kupi sinali tum kera pon la pen kupi sipak lang pon ni tum ke isilama la pelo hala akaprek adhorom ki duna tum bang sitame aku cewang thulu blon te la tum phan hempu jon thom pensi ni tum bang ke hong hari cedeng pon thu la loi si bang ke pen aku la sot an ta kali lo li tum ta Thek an pen ke inglong ar lokal juga anta nahok pada kera pawe sitame metang tangka pen sitan tum lason pen sidam lo dui lo lason lo pen si rong tum apan atokan no tum han ta la solam bangsi hong hari ke dunai ke thak ni ki tung pacan ni lawe lam si chetan dam lo la pen kupia thesinali tum la pu hong haria mai pu seng pon nang ko la sopon klar dakon pachin la solam the bangke ahok vek lutang te tum ke hap pu the ke plang pen si hong hari pu bangke nang dun bon lo masila so teng pen si non an stame la hong hari pu bang sin tum bangke nutin ta ning ma thadulang pen sidame kapre ka tum bangke kapre ka dhorom ta ke dam du masi hala huya afanta litum chetan simum dan si aku pu chiwanji persi kabor ilo Freni Faing Kora Porni, Bogajan PHEIB along Deputy Speaker Dr. Numol Mumin MLA Arideng Pen Student Lapen Patient Atoma Pan Panongsi Chekeron Pon Bangso Ame along BJP Suruputhar Mondol Committee Ameipu Lukhiram Rong P BJP Bogajan Mondol Minority Morcha Ameipu Dipen Sangma BJP Bogajan Mondol Committee Akong Chunbang Kunjan Singh Chauhan Lapen Bipin Induwaratum Chetongdun Sonsi Scholarship Kado Kabe Bang Pharosira Troxir Cap Lapen Kiso kacelang atau mapan kado kawe bang paroi sira trok kebra sirke batum pan ronpon pangrum petpen lakre nerke batangka government hinpen pipa jerpon hanjang langsung pen Jepson rong pi report Malong News Nijang Karbiang Long Jingthong MSc constituency ke parlo Laper Auditorium Hulalong Jingthong Sport Association atumpen arpu kecelarame pamanpon Labangso Amealong Samson Rong Parpen Meche Pahim Puponsi Puthot West Kasa Kong Chunbang Sonjoy Crow Winchester Ing Tilapen Jesong Terang Atum Chetongdun Labangso Amealong MLA Rup Singh Teron Apen Local MSc Avijit Crow Tame Chetongdun si Alira Champion Chenglok Bidi Sore Jakong Horang Pidun Lason Tak Taksi
local emisi visit group pen tame jasemet ke pathua hin anat ansuse angsong angdeng kirung ponja phanlam the chapaklang pon lason si labangso chingthong sport association ano bijoy beaphan mei phuar pu pekpon borkiri senara phan kongchun bangar pu pekpon lapen bang pho office bearer lapen members satuma phan sitame ar pu kimi pekpon bothalang so pen khorsing teron report malong news Pini nilitum West Kasa ate West Karbi Anglong District Sports Association impen pini dak chingthong hawar ke bangke West Karbi Anglong Angkanglong Substation keseng poni aprang ben nilitum ha aku nang pe masita nilitum chingthong hawar long la substation bang seng pon idela ra sepini bangke nilitum full fledged dak chingthong hawar umlang perong wangsi pini full fledged la West Chingthong Sports Station as committee bang seng pon lo alang litum ta monon ke bang di la West Kasa calendar dong ateng alang litum ta opisi ni litum aron ni litum napi mala suateng alang litum ta nang manindo nang po alang litum ta intersub puno interclub puno la school under 13 puno under 14 17 ni litum opisi instruction ke pima district pen halat alang litum halahai na fulodun pen akam la tumna choklem nang po je district sports substation seng lo pura udojoy ke chok chidei alang litum activities donai asi melo alang litum chingthong hawar long ta sports activities bang donang po aru dak karjulong ateng sports activity osumar do asi in future alang litum hin penda la chingthong sports station penda misen anong nam wan po sima thalo nilitum asi seputak pini dak untuk full fledged na seng macam Nijangkar Bianglong Hamren pen kilometer pli kahilo Tirki marong along kikimpon RMSA mate Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhijan Bangso hem 2012 aningkan pensi land allotment long lo kedam tang 2013 aningkan 26 February nisi long etame sompon pen kikimpang chengpon lo laso long kethe geding atum tame chetong dola pen ke patang ponda prangja phantame sodak pen pachini tekang lo bon tame contractor thengchum terona bang alang litumalam RGJC amithangale aphanchema tharong jok tangka choen bomsi chobom lo Suajok aningkan talapu anvet padokoglo tangte komarlo bang hem ke patang japan adai tido hamren narong supiarat kana hok thipi khangjanglo athe bang hem along ke nonpuan ke osomar ke charlie loksi ke donang po bonta hem jongjong asonsi pamanderno lapen ma dua contractor le bang askola hem selampon jisita mesen pen selampon ang popusi habarara tum chuning ripedopon Bangso RMSA Aiskola Hemaphan kedam tanga porsitame KSA Hamren head branch pen chesong ponlo lapen kapreka ham phanga sona tum sitame chesong pedopon bon sitame ke patang japhan asapta angreng ave Bangso RMSA Aiskola Hem ke tangte birta thek longsi so cheng constituency MSC head singrong pharahin pen adimaklong an pale dampen tong sekot ke patang da prang japhan lam chak pitikang Bangso puthak alam Dr. CM Tuliram Rong Hangpen Chingki Chingwai Damvek Puta Han Pachinipon Athe ke Charlie Hem Jongsi Akemisian Ave Pulote Development Jonghele Dositame Aleave Lasi Socheng Constituency Arada Pan Mathasi Dode Sang Sepen Cyclem Pon Bomlo Puta Alang ni Peninjepon Bangso Along Socheng Constituency IMC Head Sing Rong Par Socheng ABDC Chairman Joy Singh Kro Richardson Hanse Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahore Singh Kro Ward Commissioner Lokendro Hanselapen Socheng BJYM Ameku Pritom Rongpiatum Chetongsul Hamren Pen Rustoming di report Malong News So model school ke kim malong bang rapet nitum Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District General Secretary Hanse ke hailapen dak Hamren Municipal Board Vice Chairman Kro ke hailapen BDC Chairman Joy Singh Kro ke hailapen District Juwa Morcha Presiden Rong Pia ke hai la sidak pini bang nelitum teknong lo litum asiam Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Turam Nohang napin kada teng men sidak adimak long anang pele lo la sila bangso hem litum asiam sar pen radapan mane ke damtang keli ke hole punoi maka kis tame alang likemang pon bangke je la bangso ningkan la mationg chiklong bong kapatang ponji apansi kadukowe kontraktor pendang lok engineer mata hukum pilo setame pinidak tek tulong bang alang litum
ile tuma CM sar phan tame hukum participation sinang mandelo dak bangke non ke theklong teng bata hema bangke non ta 50% ai sab si alang ni tumbang kim pon cholang lasi la so teng pot dak ini tum so cheng arat lo mana dak kisung ke boy da arat phan bang si tuar kang ting son sinang mandelo lasi la so puthak ile tuma CM sar phan tame ni liputhot chuning ri dam thupo la pen an so se la bang so hem pining aning kanang bong kapatang punya bangsi kontraktor pendang long dak koma bangsi kecok cema la bangso kang sai bang piponang popesi lipini la bangso ni pacin kan Phang Theng Prang Kali Puja Committee pen pater pipon si lun kanamalin pamanpon Nijangkar Bianglong Bithung Reng Thama constituency arlo Lalmati Mate Phang Theng Prang Men Miji Lem chairman Bidasing Teron pen pater pipon si Jothama Parman Kali Mondir Ahong Jayalong lun kanamalin pamanpon Aningkan Wang Katalon Ponoson Thotsi Peneng le Thotsi tame Kali Puja paciton dun si doli program padapon Bangso doli program along Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangahin pen sitame Cerap dun ku pena job Phang Theng Prang Kali Puja a committee ai hin pen sitame alang ni phan ka chorok ipajerpon Alhi Sarpo Aman pen Bithung Reng Thama VDC chairman Ramson Rong pi pen chetong dun si alang li rideng pen doli lun kanamalin ingku pon la pen denggu ke soke bat te jok ka chere nang ja puthak tame rong rat than pachinipon Satgaon pen dikon terang report Malong News Richo Hidialong football tournament pangcheng pontanglo Volongko maji ke parlo Richo Hidialong Jirsong thare kiri club atumpen patir piponsi Karlitang Joysing Belapen Karlitang Anima Intipia pen football tournament bipon Bangso football tournament pre ni phaing kora trok arni pen si pangcheng pon Kecheng si ke patupon along Richo FC Richo Hidilapen Karbi United FC difu angbong si Chepopon lapen Richo FC Richo Hidiatum Kethom lapen isi chepai pon Laswalong Alihiaman pen abarim board chairman Long Kibe Rong Asar Richo Hidi sports secretary pen Danglok Ketheke dingatum chetongton Bolong Komaji pen Rakesh Rongpa report Malong News Pini nili tumdak rajau Richo Hidi saret terang rong long nili po Joysing be la pen nili pai unima intipia men pen ingdeng pho football tournament pangcheng pon lo pini ke cheng siar ni lo lasi nili tumdak lang fera hawar long aningkan wang seta nili po men pen khel patubom panbo football khela patupon bom lasi pini sita me pining da pini ben ke cheng pon lo lasi la so ke cheng long anu tin nang che tong dona luhi kapre dak Rajabathar sport association president secretary pen cheng lok ongdung luhi sarpo tumdo la pen ke dak nili tum kapathu da pini ke dak Riso FC dak Richo Hidi pen lo la pen ke difu FC yang bong si pini che dan lo asi kado ko be khela nonon ge lang me sen la kado ko be peta hirjume pilo la pen nili tum kado ko be dak nili tum don rap la pen jirpi la pen rong sia hin pen kado ko pan rat pana hirjume ka chwange lalo nili po la pen nili payment pen karlitang nili po men pen pini ke cheng siar ni lo la silabang so khela ke cheng pen ki jut me sen pen ke pa jut pon theki pan kado ko be ta hirjume nang piduni pan si chohang pon dak non on 16 on a team do lasi jongsi komande ning hang do pulu tangte nang join dun ji awar saita dolang busi nang pu lasi jongsi mane dolang do tang join dun mela lalo la pen ke nili tum la bang so bang akhela bang ke aning kan bang ta biber lasi piningan ing deng pholo la sen muning bang la Richo Hidi yang bong lang phera hawara long kapre karong along kapre seni tum bidam bong lasi pining bang ke dak menarong amat dak Richo Hidi sare terang rong long masih pining ke patupon lo lasi sini Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.